witam Was bardzo serdecznie. Witam Was w kolejnym odcinku naszego programu Szlagiery Iwice. Dzisiaj będzie dość ciekawie. Czemu? Zaraz się przekonacie. Ja Wam puszczę pierwszy teledysk i za chwileczkę Wam coś powiem. Gromy i widzimy się za parę minut. Kocham Ciebie mocno tak, mój Ty kochaneczku. Powiedz no mi, czemu Ty mieszkasz tak daleko? Gdybyś bliżej był, to ja mogłabych Ci dzióbka dać. A tak miłość naszą na odległość trwą, Ty i ja. Nie wiem, co robić, kiedy nudzę się. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nie ma Cię. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Wieczorami zamiast spać z Tobą przy księżycu, telewizor włączą se, niech zabija czas. Gdybyś bliżej był, to ja mogłabych Ci dzióbka dać. A tak miłość naszą na odległość trwą, Ty i ja. Nie wiem, co robić, kiedy nudzę się. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nie ma Cię. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Gdybyś bliżej był, to ja mogłabych Ci dzióbka dać. A tak miłość naszą na odległość trwą, Ty i ja. Nie wiem, co robić, kiedy nudzę się. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nudzę się. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nie ma Cię. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Nie wiem, co robić, kiedy nie ma Cię. Chodzę se po wsi, lachom z wyletim. Miałem Wam coś powiedzieć, a dokładnie Wam muszę powiedzieć dwie rzeczy. Pierwsza będzie o naszym programie, a druga będzie o czymś troszkę innym. Godą o naszym programie, bo jest mocka takich programów, kaj występują ino takie zespoły znane, które już nakręciły teledyski, już 10, 20, 30 rozmaitych pieśniczek i potem sztyc leci jedno, a to samo. A my w naszym programie chcemy też prezentować zespoły, które dziepro debiutują. I dzisiaj mamy taki zespół. Ten zespół nazywa się Wichajster.
To jest pierwsza rzecz. Zespół Wichajster Zarowski będzie przed Wami gościł. A druga rzecz, jak widzicie, Śląsko-Biesiada się szykuje tutaj w restauracji pod wiatrakiem w Rybniku. Fest was na nią zapraszam. Ona będzie już w piątek. Toż teroski was czekają szlagiery Iwice z zespołem Wichajster, a w piątek czeka was Biesiada na kiero. Zapraszam, a teroski już nic nie wyda godą. Puszczymy się piękno pieśniczka, a jo ida do naszego zespołu. Dziwują się ludkowie, fest obgadują mnie. To się nie mieści w głowie, on robi to, co chce. Po co na dachu siedzi, za czym rozgląda się i ośmieja się w odpowiedzi, bo kocham śląską wieś. Wyleca się na dach, sam bliżej nieba mon. Tu inaczej płynie czas. Wyleca się na dach, stąd widzę to, co sną. Pola, stawy, łąki i las. Wyleca się na dach, niekiedy chce być są. I na słońcu leża się. Nic nie ruszy mnie, bo pode mną jest mój dom. Wyleca się na dach, kiedy chce być są. Kokot mnie rano budzi, pośpiewać mu się chce. On lepszy jest jak budzik, szczeruje czasem mnie. Niewiele sam żyje ludzi, wszyscy tu znają się. Niekiedy się trochę nudzi, to nic, ja kocham wieś. Wyleca się na dach, sam bliżej nieba mon. Tu inaczej płynie czas. Wyleca się na dach, stąd widzę to, co sną. Pola, stawy, łąki i las. Wyleca się na dach, niekiedy chce być są. I na słońcu leża się. Nic nie ruszy mnie, bo pode mną jest mój dom. Wyleca się na dach, kiedy chce być są. Wyleca się na dach, kiedy chce być są. Jedni ludzie nie mogli mieć dzieci. Chodzili od doktora do doktora, w końcu trafili do takiego specjalisty, badał go, dowiecie co, ja tu nic nie poradza. Jedyne, co możecie zrobić, jechać do Lourdes, zapolić świeczka w tej intencji. Dobra, pożegnali się. Minęło 10 lat, idzie ten doktor ulicą, zagląda, a ta chałupa, kaj mieszkali ci ludzie. Myśli se, wleza tam, obejrza, jak też im idzie, nie, co też tam u nich słychać. Zachodzi, klupie, otwiera taki mały synek, nie? Ten się pyta, ten doktor, jest mama, nie? Ja, mama jest, ale bawi mojego brata z moją siostrą i nie może wyleźć. A ka jest tata, go do ten doktor. Pojechał do Lourdes jakoś świeczka zgasić.
I jak widzicie, są już z nami nasi goście, jest z nami zespół Wichajster. Ciekawe jest to, że zespół Wichajster pisze się przez CH, chociaż na dobrą sprawę powinno się pisać przez samo H. Ale ponieważ nasza gotka jeszcze nie jest skodyfikowano, to im to wyboczymy. Jest z nami zespół Wichajster, czyli Bernard, Bernard Kurzawa, witam serdecznie. witamy również, i Sławek Kubanek, witam pięknie. dwie części zespołu Wichajster są razem z nami. Od razu muszę powiedzieć, że bardzo wielką popularnością cieszy się wasz pierwszy, jak na razie jedyny teledysk, nazywa się Rumba. Przez to, że właśnie godą naszym widzom, że nie ino prezentujemy zespoły, które już są od lat na estradzie, ale pokazujemy te debiutujące. A skoro godomy o tym, że debiutujecie, to powiedzcie, kiedy żeście zaczęli działać? Tak myślę, my się trafili ze Sławkiem, aż to było z 1,5 roku do zadku. I to też ciekawe, że my się spikli, chcieliśmy robić coś innego, nie? Ale jakby to powiedzieć, my tak odkryli, że Śląsko nuta i mieli jemu w sercu gro i żeśmy się tak pomyśleli, zrobimy się taki zespół śląski, bo słuchamy takiej muzyki Wodbajtla, muzyka no, nie jest łopco, bo gromy też kupa lot. I tak powstał ten Wichajster, nie? Przy okazji jak my się trafili. A skąd nazwa? Nazwa. No historia z nazwą też jest taka, że padały różne propozycje na nazwa. Ale tak godomy, Sławek Godo, może Wichajster to tak nie za bardzo, bo Godo może się tak nie kojarzy za fajnie, no bo to jest taką wiadomo, nie? No ale jak Godo, no Sławek, no to po tej pora tam jakieś tam tych propozycji, nie? No i tam żeśmy go dali, Godo, synek, słuchaj, no. Nazwa Wichajster jest, jakby to powiedzieć, na którą się fajnie kojarzy z Śląskiem, no jest to taką często też występującą nazwa w różnych, jakby to powiedzieć, przydatnych sytuacjach, jak ktoś nie umie coś znaleźć, musi coś zrobić. Dokładnie tak. No i tak jak Godą, domena już mam pochytano, Godą, nie może wyjścia synek, nie? Godą, no to ja. I zostało I Wichajster. zostało Wichajster. I zostało Wichajster, ale wyście tak richtig są z muzycznych rodzin i wszyscy u was grają, czy sami żeście tak jako pierwsi zaczęli grać? Ja jestem stricte z rodziny od grubiarzy i to z pokolenia na pokolenie. Ale grubiorze też grają na rozmaitych biesiadach, to ty też musisz grać. To znaczy się ja muszę powiedzieć, że w miejscowości, jest z Katowic i w tej części Katowic Krajomieszką, jak łaził do podstawówki, tam każdy grał w jakimś zespole. Ja miał samych znajomych, którzy grali. I bez tą, z muzyką, że był oswojony Wodbajtla, nie? I tak na początku zaczynałem w takim zespole rockowym, nie? Rockowym, potem no człowiek wiadomo dorastał. Miałem okazja, bo łaziłem do podstawówki z Kupichą, nie? Z Piotrkiem Kupichą. Razem my założyli pierwszy zespół, taki rockowy. Potem każdy poszedł ta swoja zajta, nie? I też Piotrek był też tej sorty tych ludzi, którzy no, tam grali, nie? I tak jakoś się to u mnie to pojawiła ta muzyka. Nie jestem z rodziny muzycznej, z bergumuńskiej, ale w środowisku, że się wychowywał, każdy grał. No to jak ty Godo, żeś chodził z Piotrem Kupichą, to ja tu Godo, że debiutujesz, a tu się okazuje, że tyś już jest od lat i to ze sławami ogólnopolskimi na rozmaitych scenach. No to jest rech. No jak ja z Piotrkiem my zaczynali, no to on jeszcze nie był taki srogą tą gwiazdą. Można powiedzieć, że zaczynał, nie? No, zaczynał. Ja, że poszedł trochę inna strona, tylko trochę inna strona, nie? No, ale tak się to zaczęło u mnie. To skoro zespół Wichajster nam się tak pięknie zaprezentował, to co, teraz się puszczymy ten wasz teledysk. No to jademy. I zdrowia ci dziołcha, rumba ra rumba. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba, tam da ra ri ra ra. Tam da ra ri ra ra rumba, rumba, tam da ra ri ra ra. Każdy wie, co zyniek jest możliwy, każdy wie. Żadny nie, ja nie odpuszcza nigdy żadny nie. Ja siedzi asza i no wiem, co mum recht, bo mum recht, dziś każda felka bum powie, co ze mną je full na fest. Ja siedzi asza i no wiem,
Som recht, bo recht, dziś każda felka wam powie. Co ze mną jest full na fest, zdrowia z tobą dziołcha. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dziołchawy, kiedy ruszać pięknie, jestem sam avec. Gryf no fest, napięto gorko w tańcu chcą mieć. Jo siedzi asza i no wiem, co mam recht, bo mam recht, dziś każda frelka wam powie. Co ze mną jest full na fest, jo siedzi asza i no wiem, co mam recht, bo mam recht, dziś każda frelka wam powie. Co ze mną jest full na fest, zdrowia z tobą dziołcha. Bam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Dam da ra ri ra ra rumba, i rumba. Dam da ra ri ra ru ra. Ja! Piękny jest ten teledysk Rumba. Chciałbym gadać z Tobą o przyszłych planach, ale mnie się tak podoba ta pieśniczka, że muszę się spytać autora, czyli Bercika, właśnie o to, jak się to zaczło, skąd pomysł na ten teledysk? Ja jest gitarzystą i jakby to powiedzieć z gitarą Łodlorze jest związany i po prostu skąd pomysł? No, siadłem z gitarą, jak to zawsze robię i godą. Chciałbym jakoś taką piosenkę napisać skoczno do zabawy, przy której się będzie szło fajnie pobawić i godą też po śląsku, ale godą troszeczkę inaczej, jakby to powiedzieć w stylistyce takiej bardziej disco. No i stworzyłem ta muzyka, akordy, że stworzył na gitarze, wymyśliłem tekst i potem godą Sławkowi by trzeba było to jakoś tak zaaranżować, żeby to takie fajne było skoczne, nie? I to tak, jakby to powiedzieć, no te piosenki to tak, no jedni dodają tam, rozkładają jak to tam piosenka długo pisali czy coś tam, a to był taki impuls, nie? Moment, że chce tak siot, że się pomyślał, no i tak powstała ta rumba, nie? To widzisz, bardzo pięknie. No jeszcze jedna tajemnica mi zdrać, skąd żeście wzięli te dziołchy? Te piękne dziołszki, wszystkie, które są ze Śląska od nas, zrobiliśmy taki mini casting w internecie, żeśmy szukali dziołszek, zgłaszały się tam różne, wysłali nam tam zdjęcia, wysłaliśmy im piosenka, nie? No i pora właśnie takich dziołszek się znalazło, które no, wysłały nam zdjęcia i też napisali, że bardzo im pasuje w ogóle to, że w takim temacie się odnaleźć i to też nam pomogło, jeśli chodzi o wybór, nie? Że one takie, jakby to powiedzieć, im się to podobało, że to będzie po śląsku i na taką nutę. No i już to spotkaliśmy się i tak się to stało, nie? To skoro gadamy o dziołchach i o śląskich nutach, to teraz pozaglądamy na teledysk, w którym też śpiewają piękne dziołchy i też po naszemu, a zaśpiewają nam pięknie Klaudia i Kasia Chwołka. Na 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 na
się nie boi ognia wcale, bo z siebie wszystko przeca musi dać. Na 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 Szlauchy poszły w ruch, bo koszty z nich to zuch i wszyscy są pogodni i weseli. Zgaszony ogień już i pusty jest już wóz, bo to ćwiczenia Feuermany mieli. I takich akcji i nową życzymy, nic więcej przeca nie potrzeba wam, bo w sercach ogień sami ugaszymy, a dla was niech zostanie ciepły kąt. Na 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 Klaudia i Kasia nam pięknie zaśpiewały. To też jest duet, a duet Wichajster, który dzisiaj u nas gości, wiem, że ma w planach płyta. Ja, mamy w planach płyta. Aktualnie mamy 20 kawałków autorskich, takich lichich po śląsku, troszkę w tym stylu właśnie Disco Silesia, o których tu Bercik wspomniał, a troszkę takich kawałków tradycyjnych śląskich, to co nam tam w sercu grało, to my musieli wyciepnąć z siebie tak na początku, a teraz właśnie trochę takich Disco Silesia, czyli tyż po śląsku, tekst po śląsku, muzyka troszkę bardziej tako disco, ale nie jakoś tako dziko, jest to tak ogarnięte w tych naszych śląskich klimatach. No i tak wiadomo, 20 kawałków już jest, nie wszystkie z tych kawałków znajdą się na tej pierwszej płycie, no a płyta planowana jest na ten właśnie rok, także... Czyli idzie powiedzieć, że już chnet, no bo czas Bartko leci. Ja, czas Bartko leci już chnet, te kawałki jeszcze trochę w studiu musimy ogarnąć, dograć wokale i tak dalej. No i dokładnie jeszcze określić wtory, dokładnie kawałki tam się znajdą na tej płytce. Będzie 20 piosenek. No to pięknie. Mam nadzieję, że nasi widzowie dostaną też ta płyta na nagrody, bo my w naszych programach w liście szlagierów mamy nagrody. Trzymamy was za słowo. Kto dostanie nagroda, to się będzie radował, a kto nie zdąży wysłać SMS-a w liście szlagierów, ten będzie mógł kupić, już może kupić wszystkie śląskie płyty w sklepie Szkolak w Rybniku przy ulicy Kościelnej, a jak się ukaże płyta zespołu Wichajster, to też tam będzie szło ją kupić. A teraz już nie godomy, co kaj idzie kupić, no zaglądamy na ciekawą pieśniczkę, a potem się u niej pogodomy. Pyrs ludkowie, róbcie, co to jest pierunie? Róbcie to, co my. Ręce dej do góry, dawać pozą na fryzury. Stój na jednej nodze i się podskocz, raz, dwa, trzy. Teraz będzie zmiana, wszystkie ręce na kolana.
to nie będziemy stoli. A jak się ktoś siednie, no to ino jak coś boli. Teraz zrobimy taką malutką rozgrzewkę. To ma coś do picia, no to wszyscy pys. Ręce daj do góry, zobacz pozo na fryzury. Stoi na jednej nodze i się podskocz raz, dwa, trzy. Teraz będzie zmiana, wszystkie ręce na kolana. Winodowy pozór, co byś nie pomylił się. Teraz wszyscy sięgniemy i obieg uszczelimy. Do kufelki do góry, no i wszyscy pys. Kiedy się napieli, no to wszyscy zaś wstaniemy. Jak chcemy trochę luftu, to się nie łożnymy. To jest dobre na figura i na himorydy. Po to do was gruby, żeby ruszać się. Ręce daj do góry, zobacz pozór na fryzury. Stoi na jednej nodze i się podskocz raz, dwa, trzy. Teraz będzie zmiana, wszystkie ręce na kolana. Winodowy pozór, co byś nie pomylił się. Wszyscy bawcie się, bo okazję dzisiaj mamy. Wszyscy bawcie się i róbcie to, co my. Ręce daj do góry, zobacz pozór na fryzury. Stoi na jednej nodze i się podskocz raz, dwa, trzy. Teraz będzie zmiana, wszystkie ręce na kolana. Winodowy pozór, co byś nie pomylił się. Ręce daj do góry, zobacz pozór na fryzury. Stoi na jednej nodze i się podskocz raz, dwa, trzy. Teraz będzie zmiana, wszystkie ręce na kolana. Winodowy pozór, co byś nie pomylił się. To była tako rychtyk biesiadno pieśniczka. Sam też będzie biesiada w rezydencji pod wiatrakiem, na kiero bardzo serdecznie was też zapraszam. Jest tu rychtyk, pięknie będą nas gościć takimi dobrociami, jak dzisiaj mamy na stole. Gości nas oczywiście firma Berger, kiero num te dobre rzeczy sam funduje. Godom sam, wiecie, sam albo tukej, nie? Jak się spytali, wiecie, Gorola sam mieszkosz, a on go do nie z córką. Godomy o biesiadzie kiero tu będzie. Wy też z tego co wiem, wrocie na roztomańtych biesiadach, macie trochę tych występów. Ja, jak najbardziej. Gramy biesiady, festyny, koncerty, biesiady górnicze różnego typu. No i tam chcemy właśnie już te autorskie kawałki pokazywać jak najbardziej. Na tym się skupimy, mimo że tej płyty jeszcze nie ma, to jak największej liczbie osób chcemy się pokazać. To nas cieszy nas jak są ludzie, jak się cieszą, jak klaskają, to robimy tak od serca do ludzi, to nas najbardziej. I występujecie jako zespół Wichajster. Wichajster, dokładnie tak. A ja wiem, że zespół Wichajster ma taki jeden utwór, teledysk nietypowy, bo animowany. Powiedz mi dwa słowa o nim. To jest piosenka, którą myśmy przełonaczyli na Śląsko-Gotka. Ona po naszemu to jest maszketa, a w oryginale ona była... Michael Telo, Ice Tupłego. Ja. No i od tego się wszystko zaczęło tak naprawdę. Od właśnie tej piosenki, tako powiedzmy, chcieliśmy zrobić taki cover po śląsku, richtig, czy to wyjdzie. Okazało się, że to wyszło na YouTubie, oglądalność wzrosła, to nas tak jeszcze bardziej zmobilizowało, żeby sztartnąć z tym tak richtig do przodu. Z tego co wiem, to w naszym programie i w liście szlagierów jeszcze takiego teledysku nie było. To co? Puszczamy ten nietypowy teledysk. Chodź, ja. No to zaglądamy. Maszkieta, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jogojfna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Sobota na tańsztuba,
Hej, karusy z lipstami zusammen tańcują. Urok przyszło bezskrypno dzioła. Weselnych bo i sztartłych i godać. Maszkieta, być bez ciebie jokojna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Dziocha jakiej rózy blumy, co blędruje tak jak gorko klara pes. Go wiesz umia już go dać. Chycają mi sztartna wydrować. Maszkieta, być bez ciebie jokojna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Teraz kiedy chtujcie się dziołchy i karlusy, jademy zusammen razem. Rajza! Startujemy! Maszkieta, być bez ciebie jokojna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. No gryfniejszo, być bez ciebie jokojna. Aj, jo cię chyca, aj, jo cię chyca. Mnie się fest ten teledysk, animowany teledysk podobał. A skoro gadamy o biesiadach, to teraz zaglądaliśmy na wasze dzieło, a ja wam chcę zaproponować nasz teledysk kapeli ze Śląska, też tak z taką biesiadną muzyką. Obejrzymy, czy się wam będzie podobać.
na biesiadzie siedzi panoczek, woło na kelnera i go do: panie Ober, 2 piwa, 2 setki. Przyniósł, wypił, za chwilę woło na kelnera: 2 piwa, 1 setka. Przyniósł, wypił, woło na kelnera: 2 piwa i koniec. Przyniósł, wypił, go do: panie kelner, jak to jest? Coraz mniej pije, a coraz bardziej rzekie o żarty. Wice są piękne, a jak się wam podobał ten teledysk? Piękny, bardzo mi się podobał. Super. To dobrze. Liczę na to, że się kiedyś spotkamy na scenie i będziemy mogli razem zagrać. Wichajster i kapela ze Śląska. Pomału nasz program dobiega końca. Mam nadzieję, że jak ino będzie płyta, to zaś do nas przyjedziecie. Jak Egipcie. Chętnie To się... jadymy z płytami, tak jak mi obiecali, będą też te płyty jako nagrody. Wyjdą grzesznicy. No to się fest radujemy. Czekamy na ta płyta, czekamy kiedy się ukorze. Wtedy przywiezie ją zespół Wichajster, który dzisiaj u nas gościł. My widzimy się oczywiście jutro w propozycjach do listy szlagierów po śląsku. W piątek sam się widzimy na biesiadzie w rezydencji pod Wiatrakiem, a za tydzień w niedzielę oczywiście o 18:00 szlagiery i wice na Kierebos. Bardzo serdecznie zapraszam. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Dziękuję. Całkiem niedawno znanych bratków było 3. Pierwszy był Rusek, potem Polok, no i Czech. Musieli w zgodzie z sobą być, pod wspólnym dachem żyć i nagle prysła ta przyjazno długo nić. U nas na Śląsku połączyli landy 3. To Częstochowa, potem Bielsko, no i my. My jednak chcemy z sobą być, przyjaźnie długo żyć i dużo trwalszo będzie nasza wspólna nić. City Silesia naj, tu mamy istny raj. Każdy z nas ciepło przyjmie cię, z nami dogodożdycki się. Zobaczysz wnet, przekonasz się, w nas wielka siła jest i wszyscy mamy gest. I zapraszamy gorko, bo przyjedźcie do nas, chociaż roz podziwiać Śląsk. U nas nie postawiony jest też żaden mur. Obejrzysz wiele mamy jezior, pięknych gór i dużych miast i małych wsi, co w bazylikach naszych tkwi. Wiele na grubie jest roboty, jak tam ćmi. Jak tu przyjedziesz, to zobaczysz, uwierz mi. Będziesz wspominał mile wszystkie z nami dni. A jak wypowiesz cyfra 3, to będziesz wiedział, że to my. To Częstochowiok, potem Górol, no i my. City Silesia naj, tu mamy istny raj. Każdy z nas ciepło przyjmie cię, z nami dogodożdycki się. Zobaczysz wnet, przekonasz się, w nas wielka siła jest i wszyscy mamy gest. I zapraszamy gorko, bo przyjedźcie do nas, chociaż roz podziwiać Śląsk. City Silesia naj, tu mamy istny raj. Każdy z nas ciepło przyjmie cię, z nami dogodożdycki się. Zobaczysz wnet, przekonasz się, w nas wielka siła jest i wszyscy mamy gest. I zapraszamy gorko, bo przyjedźcie do nas, chociaż roz podziwiać Śląsk.